Þakkari, einstök sigur í rosalegri stemmingu í Orgavelli. Hvernig tilfinningin frá bestu leik? Bara geðveik maður. Þetta sjáu þetta hús. Ég ekki veist hvað þetta aldrei verið svona í allan hans í körubolta og þetta tindastóð mæta geggjaðir og frábærir stuðningsmenn á báðum liðum og það bara fyrir gaman að vera í svona andrúmslofti og spila svona leikinn. Kemur inn í húsið og inn í leikinn, skotin ekki þetta hefur hérna í fyrir hálfleik. Hvað fór að gegnum hausinn að þér í hálfleik? Nei, ekki neitt, bara halda áfram að skjóta. Bara aðeins svona út á takti en ég fullt að trúa á skotinu mínu þannig að ég bara held áfram að skjóta og ég hefði viljað setja kannski aðeins fleiri en það gefur bara mest. Hérna, lokaplegið, varnarlega hafði verið frábærið vetur, sýndu það undir loka þessa leiks líka, þið getur stoppað. Hversu mikilvægt er að hafa þetta í sínu honumbúru? Bara þetta skiptir öllu máli núna. Það að leikinn eru að vera meira fysikal og meira hardcore vörn og hún bara að njöka hjá okkur og góð í dag. Valdnes var að setja fullt á skotum honni og skoran var mjög öflugur þannig að við þurfum aðeins að skoða það en annars voru mjög flottir í vörnfólkinu. Stutt á milli núna, bara 3 dagar í leik 2. Við fáum að fara að sauða okkur. Ég spenntu fyrir því. Já, það voru geggjað maður. Þetta var snillt í dag og þetta verður bara ennþá skemmtilegur á mánudaginn. Frábært, takk fyrir. Takk fyrir.